Mohon sama lo, tolong jaga dia. Jangan pernah lu sakitin dia. Dan lu inget hari ini, gue relain sama dia. Pergilah kasih, kejarlah keinginanmu. Selagi masih ada waktu. Jangan pernah engkau bersedih, jangan pernah engkau sesali, karena dunia tak merestui hubungan ini. Cinta kita tak ada yang tahu, hanya kita dan Tuhan yang tahu. Mungkin bila Menikah adalah ibadah, perkara yang tidak disenangi oleh setan, sehingga tak sedikit pernikahan yang berakhir perceraian, karena setan hadir untuk menjelek-jelekkan pasangan. Menikah bukan bagaimana mencari yang sempurna, namun bagaimana menerima apa adanya. Karena ku terima nikahnya, itu berarti ku terima segala kekurangannya. Jika baik bersyukur, jika tidak bersabar. Keduanya adalah cara terbaik melestarikan cinta, merawatnya hingga bersama menuju surga. Istri yang sabar dengan kekurangan suaminya diberikan balasan seperti Asia istri Firaun penghuni surga. Begitupun suami yang bersabar dengan kekurangan istrinya diberikan pahala seperti Nabi Ayub yang bersabar dalam sakitnya. Maka jagalah cinta, karena ia terlihat begitu berharga jika nantinya Dia tentang dia punya island ini gak tahu aku. Kenapa pertanyaan kau punya pertanyaan gua? Followers. Iya. Apa? Ya udah nggak apa-apa, aku jadi yang kedua. Yang penting kita jadi papa. Punyamu, pacarmu. Gitu. Kenapa Ki bilang begitu? Saya mau bilang apa sekarang? Kenapa Ki bilang begitu, Jangan, Dito? saya mau paksakan kok. Saya sudah capek paksa, saya sudah capek. Ya, sudah Mi. Saya suka sama kita, tapi saya tidak bisa sayang, Ki. Iya, saya terima. asmara